今のお話を受けまして、今回の、相手方のジェラルディン・ナカシュさんについてもお伺いしたいんですけれども、彼女も、元々は女優さんからキャリアをスタートさせたわけではないようで、実際に監督作品も撮っているようなんですけれども、彼女についてちょっと教えていただけますか。ジェラルディン・ナカシュ avait très envie de tourner avec François Damien, se connaissait un peu dans la vie.Mais ils n'avaient jamais tourné ensemble. Et ils cherchaient depuis un an ou deux un film à faire ensemble. あの実はジェラルディン・ナカシュさんと、フランソワ・ダミアンさんは、もともと知り合いで、ちょっと前から何か共演をしたいねということを話していたと、もう1年半ぐらい前から何かこう一緒の仕事のチャンスがないかと探していたようです。なので、フランソワ・ダミアンがキャストを決まった時に、彼女に脚本を送って、早速読んでもらいました。そしたら、快く、OKをしてくれて、ずっと前からそのフランソワと仕事をしたかった。Et la scène où il fume le pétard, il lui a fait tout ce qu'on peut faire pour lui la faire rire, des blagues, etc. Mais c'est un fait à la peau, elle est par moment, on est obligé de le calmer, je lui arrête, elle ne peut plus quoi. Il retrouvait toujours des bêtises à raconter, à faire. Mais c'est de ce côté-là, c'est infini. Il a un stock. Il peut faire l'idiot toute la journée.2人でマリファナを部屋で吸うっていうシーンにおいては、そのフランソワ・ダミアンがそのジェラルディン・ナカシュを笑わせるためにもうありとあらゆるバカバカしいことをしていました。でも本当にもうジェラルディン・ナカシュは笑いすぎてもうあまりにも苦しそうだったので、もうそろそろやめろと私が言ったぐらいなんですけれども、そのフランソワ・ダミアン その冗談とかそのバカバカしいことのもうストックというのは恐るべき量がある。ありがとうございます。先ほどそちらで手が上がってらっしゃいましたね。非常に笑ったギャグの一つに、主人公が自分の出てる CM を見てうんざりとか、息子にパパこれじゃ学校行けないよとか言ったところがありましたけど、あれは監督の創作ですか、それとも誰かに同じようなエピソードがあって聞いた話でしょうか。教えてください。Non, ça c'est, en fait, c'est une pub qui a vraiment existé en France il y a 4-5, peut-être même plus 10, il y a 10 ans. Et j'avais retrouvé cette pub sur Internet et j'ai demandé l'autorisation de refaire cette pub avec François Damien, parce que je trouve qu'elle était très, très efficace et très drôle par rapport à ce que je voulais montrer. C'est vraiment la déchéance, quoi. Et le fait que ces enfants accablés regardent ça...実はあの CM というのは実際に10年ぐらいフランスで流れていた CM のコピーでありまして、インターネットで映像を見つけて、面白いと思って許可を得て、フランスのダミアンで全く同じものを作って、ああいうシーンになっています。でそれを彼の子供が見てああいうコメントするのが面白いわけなんですけれども、10年前にあった実際の CM のコピーです。En fait, je n'ai aucune imagination, quoi. Je refais tout ce que j'ai vu ailleurs, ce que j'ai lu dans le journal, voilà. 考えてみると私は全く想像力がありませんね。このネタも新聞で見つけたわけです。CM のコピーなわけです。Mais ne le dites pas, quoi. でもよそで言わないでください。ありがとうございます。ありがとうございます。面白い作品ありがとうございました。タイトルについてちょっとお聞きしたいんですけど、日本のタイトルは俳優探偵ジャンって言って主人公の名前になってるんですけど、現代のフランス語ちょっと私意味がわからないんですが、なんか私がなんとかかんとかっていうようなタイトルがついてると思います。ちょっとその現代の意味となぜそういうタイトルをつけられたかっていうところを教えていただきたいと思います。Oui, je sais qu'on a changé le titre en japonais. Je fais le mort, littéralement, c'est je joue le mort, mais en français c'est une double signification, et l'expression je fais le mort en français...放題が違った風になっているっていうのは聞き及んでおります。でオリジナルの題なんですけれどもジュフェルも、英語にするならば I do the dead、死人をやる
まあ、やるっていうのは死人を演じるっていう意味でそういう題がついているんですけども、でもそれは死人を演じるっていうのは、まあ、このシチュエーションを表しているとともにそういう、まあ、表現がありまして、例えば電話に答えないとかイルスを使う、自分は今ここにいないんだっていうふりをするときにそのジュフェルモーフっていう言葉を使います。ありがとうございます。ありがとうございます。もう一問いきますね。とても面白かったです。ありがとうございます。実際の、そういう現場検証で俳優を使うっていうことがあるっていうことをおっしゃっていたんですけれども、実際に撮影するときにその実際のそのなんていうんですか、俳優の使った現場検証を実際にその俳優さんたちの誰かがこう見たりとか、どういうものかなっていうことを見たりとかっていうのはしたのかなっていうのをちょっと聞いてみたいです。Non, on a demandé à la justice et la justice a refusé en France. 実は検察側に見学を頼んだのですが拒否されました。Mais par contre, on a rencontré des juges d'instruction et j'ai rencontré des juges d'instruction.Qui m'ont raconté comment ça se passait. Là, je les ai vus à leur bureau, voilà, et ils m'ont raconté. Et ce qui m'a. でも実際の本物の吉井判事さんに話を聞きました。オフィサワーに会いに行って取材をしました。Géraldine Nakache a aussi rencontré des juges d'instruction femmes qui lui ont expliqué comment elles avaient commencé dans le métier. Voilà, ça oui, on a fait ce travail-là.あとジェラルディン・ナカシューさんは女性の予診判事に会いに行って、まあ、どんな風かということを取材していました。なのでそういった準備というのはしました。Mais quand les juges d'instruction m'ont raconté comment ça se passait sur une scène de crime, finalement c'est là où c'était drôle, c'était ils me racontaient comme moi quand je tourne un film, quoi. Voilà. C'est-à-dire faut mettre en scène, faut diriger, faut c'est comme du théâtre ou du cinéma, quoi.Et à petite échelle, mais c'est ça que j'ai trouvé amusant et fascinant. でも話を聞いて面白いと思ったのは、吉井判事さんがやっていることっていうのは、結局はその犯罪現場検証でやっていることっていうのは監督の仕事なんだなということが分かりました。つまり舞台監督とか映画監督のようにその場でまあ演出をつけてどういうふうなことをやってほしいかということを言う、これは小規模ではありますけれども舞台とか映画と全く同じだなということが分かって面白いと思いました。 Et comme je l'ai montré là, si un crime s'est passé dans la forêt la nuit et qu'il pleuvait, eh ben, il reconstitue le crime la nuit et s'il ne pleut pas, ils font venir les pompiers et puis ils arrosent, mais vraiment pour recréer.で聞いた話によると本当にその犯罪現場のその時の様子というのを再現しなければいけない、例えばその犯罪が夜森で雨が降っている時に行われたのであれば本当に夜森に行って消防署を呼んで水を降らせてもらって、そこでその湿った土とか泥を再現しながらやるんだっていうことが分かりました、聞きました。で、c'est là où je suis, bah, c'est vraiment comme, c'est comme du cinéma, c'est pareil.でその時に私は、じゃあそれは映画作りと映画の撮影と全く同じだなと思いました。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に綿密に練られた素晴らしい作品で、またすぐサロメ監督の作品見たいなと思ってしまうんですが、今ユニファンス会長の、ご多忙な、ご立場にもあるわけですけれども、次回作に向けては今どのようにお考えでしょうか。J'écris depuis quelques mois, là, depuis Noël. Voilà. Et en général, il me faut un an pour écrire un scénario. Donc je suis à la moitié du travail. Je ne peux pas vous raconter ce que ça va être, mais...今脚本を書いています。で数ヶ月前クリスマスの頃に書き始めたんですけれども、私は大体1本の脚本を書くのに1年かかります。なので大体今半分ぐらいに来ています。でもちろんちょっとまだ中身は話せないんですけれども、でも全くまあ違うテーマになるであろう。ただこのトーンはとっても気に入ったので、スリラーとこうミステリーとコメディーが混ざっているこのトーンをキープしつつ何か違ったテーマのものになると。
とても楽しみです。早く見れることを、見られることを楽しみにしております。残念ながら時間が来てしまったんですけれども、最後監督から最後の一言いただけますでしょうか。Merci de votre accueil chaleureux. このように映画を受け入れて歓迎してくださって皆さんありがとうございました。J'espère que le film aura d'autres projections au Japon. Parce que pour l'instant, il n'est pas acheté pour être diffusé dans les cinémas, mais parlez-en sur les réseaux sociaux, parlez-en sur Facebook, sur Twitter.ぜひ、今回このフェスティバル の枠内で の上映のみ、今のところまだ配給は決まっていないので、ぜひ次回 の上映を目指すべく皆さん SNS とか Twitter でお話をしてください。ありがとうございました。ありがとうございました。本日の上映が全て終了いたしました。どなた様もお忘れ物などございませんよう、お気をつけてお帰りください。本日はフランス映画祭2014にご来場いただきまして誠にありがとうございました。東京ボードレス TV